Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. jaceuq ma. Zif-eu lawrguv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali zafkale ngae heulof-aer pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, mqdmr khoertav nae bisiq bimawr-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo oeluf-eu garkawv-aq, mqdmr khoertav nae bisiq bimawr-eu jeq pyeuflar-eu mae. Heulof-aer mae. Mqdmr-anr jiv-awr baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan oeluf gar yamawr ngae, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq ngoer taef-a. Aqjeq mirnae ngoer-eu nga laer aernar, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu uqtaf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, jeular ngae tiqjawr-iq tiqjeq-iq teulof-aer maqpyeuf lar-eu jeq pyeuflar-awr, maqya mawr haw-euq jeq yapuq yamawr-eu baqdanae, yanoeq shaq-awr yangoer-eu mae. Teungae, darkhae baw-eu tersar yawkhav-aer mandov lar-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr mirma oeqcoer oeqpyanq-anr pyaeqghae-awr, mqdzer mirdzer heucoer-anr nae khoercoer-anr dovni jawrluf-eu aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq bisheuq uiqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq maqpyeuf lar-aq siq. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq baqdanae, tiqnan-aq, Miqyaer-euq dawq heudeuq yabyan lar mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq nya. Aqkar nar, tsawrhaq-euq zaqyo baoq huiq-eu Miqyaer-euq armar paw nuirluf gar maqaer, mqdmr jeq-awr oe gar maqaer, nawmaf yamawr taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Hawq-yawq aqyawf mqdmr jeq-awr oeluf mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr yamawr taef-a. Aqyawf-anr ganq nae cawv-euq deuq khawf, aqyawf-anr yamawr taef-a. Aqyawf baqdanae mirtsaqzaq dawqtawvluf caw ngoer ya ngoer taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer yaqkale-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqkale-awr, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr yawqha nae mrtaq-euq lof-aer coeqkhof naeqle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef ngae, yawqha aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mrtaq te laer, yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer ya mae. Sanqpaq Yeqsur sanqpaq lof-aer yaqkale ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuirle-eu mae. Yawr bo zaqdeuq yawqha-euq yawr khawr-eu cifmyaef-anr tserpav-eu lof-aer, Yeqsur aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-anr tserpav birpav-awr, aqyawf-euq zaqdeuq-anr mq khoertav-anr sheuqghae-awr, naef Saqdaq-euq zaqdeuq-aq, naef Saqdaq naeq-aer siqbuir lanma-anr taepuf ghae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, huiqdui dui-eu baoq lafkhoer nae oe-eu mae. Teulof-aer oe gar tsawrhaqzaq dawqtawvluf yamawr-eu mae. Aqyawf ghofdav ler ngae, mqdmr-anr jeq-awr ghofdav ler gar, zaqlanr deuq ghaqkhaer deuq yamawr-euq lof-aer, aqyawf parya kali ngae khawf, mqdmr-anr jeq-awr yawshaef khanqsaer lafkhoer nae yaqkale-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, darkhae tersar mandov le-eu mae. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar khawr-eu, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar, Miqyaer-euq darkhae tersar yagaq-awr, Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaqkale taef-a. Teungae, Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq Kalizaq deuq aqkhuq ghofdaef lar taef-a. Teungae keuvni, maqshirni daefkeuv luf-eu Kalizaq deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr lafkhoer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, garkawv heu ja ja-aer tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bif-awq. Ngaq jeq tiqjeq, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqkale-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer yani bifnaeq-eu laer oe-eu mae. Yawmuiq mr-euq deuq yawmuiq ya, yawhaiq jeq mrtaq-euq deuq yawhaiq jeq ya-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef ngae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Daefngae nae maqmr muiqtaq nar, shir-awr, shirmuiq-eu laer maqjav, yarkhaq dar gar dawq-eu taefmae. Teumirnae, aqyawf oekeuv nar, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nui-awr yarkhaq dar-eu mae. Banqdui murdui dui-awr, iqbax myaq duidui-eu zir, heuzir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-anr maqaer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqaer, shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqyawf-euq Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqle ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq naeq-aer oe-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf naeq-aer oe ngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer maeqshi aqdui iqbax taqkhar maqya-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeufni, aqyawf aqdui-anr khoerlof-aer ghaq biflanq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf maqnoeq ganrni jawr nar, aqyawf japyuq ni ghof kale ngae, nawmaf yufkhav luf gar yamawr taef-a. Ngar nawmaf-anr aer-eu heu, nawmaf-anr taef-aer aer-eu maqngeur. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr aer-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr khawf aer-eu mae. Maq yufkhav byovni uqnoeq yawbeur beur laer jawr-eu lof-aer, Kali-anr jan-eu jeq-anr maq yufkhav byovni yawbeur beur laer yajawr mae. Siqjeq tiqjeq, maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, Kali yaf kale-eu mae. Khoermirnae, nawmaf aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, aqyawf yaf kale taef-a laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, smrkhoeq khoeqle-eu tsawrhaq yawsanr ghaq-anr maqbi siqni oe-eu lof-aer, Yeqsur yaf kale-eu khawf, khoerlof-aer oe-eu mae. Aqdui maqnoeq maqdur-aer jawr ngae oe-eu mae. Maqnoeq maqdur-aer laer aer ngae tiqjawr-aq, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, yawawq-aer maqoe-ar laer noeqnoeq-aer tiqjeq maqshar noeqni, jirbaq yaef-eu lof-aer yawdaef daef dzaq-eu gharduq, pyurshuir-anr yaefler taq-awr, pyurshuir pov-eu laejae daefbyawq jawrbyawq-eu gharduq pov ya-eu laer taef-aer daefluf ngae, Kali yaf kale nar, aqjox-aer ghae nmr. Nawr maqnoeq maqdur-aer jawr ngae laer heugar aermawf mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2-anr hawsher, uqcif saerghanr smrkhoeq khoeqlar-eu arnan aryamq maqsiq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan aryamq keuvle taef-a. Khoerngae nan mq tersar yawkhav-aer mawrmawr-aer byov-ir taef-a. Lanr duidui-eu mirnae yawqjeq navluf gui-ir taef-a. Mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf puivdzae byovjir taef-a. Khoerdeuq dawqtawvluf gui-ir taef-a laer nawmaf siqnya-eu mirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer taef-aer daef-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghae-eu maqngeur-a lor. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 15, yawhuiq 16 yawnyir 15 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq khoeqle-eu lof-aer ngar oe ma de. Yawbeur beur-aer jawr-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dmluf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Heu aqjeq aermawf ta. Aqdui Miqyaer yaf kale gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq mirnae, aqdui ghawrmawr heu lafkhoer jawflaf ni ghae-eu jeq khawf maqbi laeq-ir, iqbax taqkhar khawf maqbi ya-eu lafkhoer, Miqyaer-euq maeqshi sarlaevni yakeuvler ni yalaejae-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur orluf-eu mae laer siqnya-awq. Aqdui maeqtsoeq yawmuiq yawshawr shawr laer dm-eu lof-aer, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu tsawrhaq khoerghaq nermyawvni maqghae-eu mirnae, aqcawq-euq maeqshi maqya shafdawr-ar laer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, mqmyawf myawf-eu nanrma dovkhaeq paw, myawf-eu nanrma gakhaeq paw byaqkeuv-ir-eu lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu mae. Tser jeq tiqjeq, Yeqsur Kali lafkhoer shirdzeur-euq deuq jeqhuq ghofdaef lar-eu mae. Khoernar, teungae keuvni daef keuvluf-eu Kalizaq deuq khawf, yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu laer aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar Miqyaer aqduimaf-anr ciqdav naeqlaf taef-a. Khoertaf nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr mae. Jan-eu deuq-anr taef-aer ciqdav naeqlaf-euq mae. Kalizaq geuf-eu khawf, geuf-eu taef nar, gardanr maqtsoeq-a. Maqjan nar, yawf ngaef mae. 11 jeq tiqjeq, iqbax tsiqshawr le-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqpov yashir mae. Shirghaq ngae, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae. Khoergar durni, Kali-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax yurdzae-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov lawrdan naeq ghaq-euq mae. Aqyawf tiqpov pardov le taef-a. Aerkhawf, iqbax shawr-eu gharduq oe-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-awr noeqtmq-awr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu sheuqkhof le-eu gharduq oe-eu taefmae. Kali shir-euq khawf, ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf aqkar nar tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya-a laer aqdui siqnya ma. Aqyawf shir-eu-aq, aqyawf hawr-eu iqbax yawkaq ghawqcaev caev-euq mae. Aqyawf daefluf-eu ghaq Miqyaer-euq gharduq mae. Teugar durni, iqnan aqdui khawf yawqhar yawqha heulof-aer sawr-awq. Ngar-aq, iqbax-anr ghawqcaev caev-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer sawr-awq. Aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Pyurshuir-anr yaefler taq-awr, iqbax murjur jur-eu maeqnan taq caw tae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, maeqtsoeq yawmuiq yawshawr shawr laer dm taq-awr loftawq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaq tiqpov taef-aer shir-awr, aqkar yarkhaq dar gar yadaq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali khawf tsawrhaq-euq iqbax pidzae-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov yaqkale ngae, iqbax-anr tiqpawf-iq maqpar taf-aer yaqkale-awr, aqyawf-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof le-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawr-eu lafkhoer, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf byan-eu tsawrhaq aqyawf bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Kali yaqkale-eu nga. Lofluf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Aqyawf-anr noeqtmq-awr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq yaqkale-eu mae. Arsaq saq ngae nan, kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf ngae keuvni, aqdui aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq lafkhoer nae bosav naeq tawqluf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq heudeuq-anr kakhof-eu gharduq Yeqsur yaqkale-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer bosav naeqluf-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer shaq-eu yanq-eu hawr-eu lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq-awr yadaq khawf, laqkhaq caer-awr or tawq. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq-anr byacaevni yamawr-awr yanya ni, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq baoq lafkhoer nae bosav luf mae. Teumirnae, heudeuq-anr sheuqkhof-eu gharduq Yeqsur tiqpov parya kale-eu mae. Khoerngae nan, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq Kalizaq baqdanae yawshaef khanqsaer ya-eu uqtaf, aqyawf-anr jaceuq-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq nyani yaf kale-eu mae. Khoermirnae, aryamq maqkeuv lar-euq nmrkaq, aqgeu jeq-eu garkawv-anr maqkaq, yarkhaq taqdar siq. Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, yawyanr lafkhoer yaftaq-eu deuq byacaev-ir dovlarni, aqyawf tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur-anr bidov lar taef-a. Khoerngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr geur-eu lof-aer Miqyaer jaceuq taef-a. Jaceuq-euq sanqbof 50 yawnyir 3, yawhuiq 50 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Miqyaer oeluf mae. Ciqcurni aqyawf maqoe-a. Nyaef duidui-eu miqdzaq jaevbymr aqyawf maeqshi oe-awr, mqjeq jaqlaer ghanrcae aqyawf oeluf mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf yarkhaq dar gar, mq khawr-eu mir-anr sarkir bigeuf-eu mae. Aqdir yarkhaq dar-eu ghaq, aqda ghaq maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Yarkhaq dar-eu baoq Miqyaer aqyawf-anr bif jir taq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 13, yawhuiq 20, yawnyir 11 khawr-eu 13-anr keuvni hawsher. Ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, pyurdeuqni ghae-eu huiqdui dui-eu dzoeqdzaq nuirmanq khawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. Mq khawr-eu mirtsaq aqyawf-euq maeqshi nae caevbyov-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov-ir-euq mae. Khoernar, shir-euq tsawrhaq deuq huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf, dzoeqdzaq nuirmanq khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Khoerngae, sanqbof pan-eu mae. Khoernar, daef-eu saflar sanqbof pan-eu mae. Shir-euq tsawrhaq deuq-aq, sanqbof khoerdeuq-euq lafkhoer khar bof-anr taq-euq lof-aer, yawqha nae kharmr yaf-euq gar geurni yarkhaq bidar-eu mae. Khoernar, iqmalavshav aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq aqyawfmaf nae khar nyaeftaeq taq-euq shir-euq tsawrhaq deuq anaeq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha nae kharmr dzeur yaf-eu lof-aer yarkhaq bidar-eu mae. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, mirkhanq dawqtawvluf, aqyawf-euq lafov bijawr-awr, aqyawf-anr bi taqhuiq bi taqmanr-eu gharduq uvlanr-eu baoq khawr-eu, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf-euq yaqyo-anr bif-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-awr, aqyawf-euq mirkhanq tiqjawr-iq maqcawv-ir-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15, yawhuiq 11 yawnyir 15 lafkhoer-eu, mirtsaq heu khoertav uvlanr-eu baoq nymq-mr aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq Kali-anr of-awr, mqmaq maqbyav yarzir aqyawf uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.